Was machts en es do? Bissel Fitness. Vom Frühlingsfest heit uff d' Nacht. Fitness? Das erinnert mich eher an mein alten BMW. So dynamisch. Oder so kräftig. Oder so spritzig. Oder meinst du so sportlich? Na, net wirklich. Das war aa a Vierzylinder. Und der Saukahn is so dermaßen unrund gelaufen, bis er en Qualmfresser gehabt hat. Jo, genau so. Nix mehr gange und nur noch heiße Luft kemma.